ແລະថ្ងៃនេះយើងនឹងបានស្ដាប់ធម៌ជាន់ខ្ពស់និងខ្ពស់ដល់ឡាវិញម្ដងណែនឹងមានសំណួរមួយកើតឡើងនៅក្នុងពេលដែលវិបស្សនាបញ្ញាកើតឡើងតើមានសិលសមាធិដែលឬទេគឺថានៅក្នុងខណៈចិត្តដែលវិបស្សនាកើតឡើងតាមានសមាធិបញ្ញាដែលទេអញ្ចឹងក្នុងខណៈនឹងគឺថានៅពេលដែលវិបស្សនាបញ្ញាកើតឡើងគឺសិលសមាធិតែងសម្បយុត្តជាមួយនឹងបញ្ញានឹងកើតឡើងអស់បានលើកហៅថាអង្គអ្នកណានឹងលើកហៅថាអង្គអ្នក អ្នកមានអង្គកាលឡើងព្រមដូចផ្ទះហ្នឹងគឺថាអវយវៈនៃផ្ទះវានឹងមានអង្គពេលណាផ្ទះថាផ្ទះកើតឡើងពេលនោះគេនឹងដឹងថាសសរជញ្ជាំងដំបូលរត់ទូងក្លាមដែលណែងបឿងក្តារមានសពមានគ្រប់ទាំងអស់គេដឹងថាផ្ទះនេះជាផ្ទះក្បឿង ហើយកាលណាបើគេនិយាយផ្ទះក្បឿងអវយវៈរបស់ផ្ទះហ្នឹងគឺមានគ្រប់សពហើយគ្រឿងប្រុងផ្ទះតែសំខារៈគឺថាមានឡើងគ្រប់ហ្មងມັນខ្វះມັນកលាស់ឬក៏ມັນបាត់បង់នៅវ័យមួយទេព្រោះអីព្រោះរូបផ្ទះនេះចេញជារូបរាងស្លែកបាត់ទៅហើយយ៉ាងណាពេលណាវិបស្សនាកើតឡើងហើយអង្គសិលអង្គសមាធិក៏នឹងកើតឡើងព្រមគ្នានៅក្នុងខណៈតែម្ដង ហើយថាអង្គអ្នកហើយថាអរិយមគ្គមានអង្គអញ្ចឹងយើងនឹងចាប់ណាយើងនឹងចាប់យកចំណុចថាអង្គសិលអង្គសមាធិអង្គបញ្ញាដែលកើតឡើងនេះតើថ្នាក់ណាអញ្ចឹងអង្គសិលអង្គសមាធិអង្គបញ្ញាដែលចង់គោះកើតឡើងគ្រប់គ្រាន់គឺមិនមែនថ្នាក់ទៀតទេ ពីថ្នាក់ប្រហារិយាគឺជាថ្នាក់ខ្ពស់ថ្នាក់ខ្ពស់អញ្ចឹងវិបស្សនាគឺសំដៅយកអ្វីវិបស្សនាគឺសំដៅយកបញ្ញាដែលបានចាក់លុះឃើញច្បាស់នៃសភាវៈចិត្តគឺខណ្ឌ 5 ជាតុឃើញថារូបតាមទុក្ខរូបជាទុក្ខវេទនាទុក្ខការស្វែងអារម្មណ៍ក៏ជាទុក្ខសញ្ញាទុក្ខការចាំនៅអារម្មណ៍ក៏ជាទុក្ខសង្ខារទុក្ខគឺធម្មជាតិដែលជាអ្នកតែងនៅវ័យឲ្យកើតឡើងក៏ជាទុក្ខវិញ្ញាណទុក្ខវិញ្ញាណក៏ជាទុក្ខ គឺបុគ្គលបានឃើញច្បាស់នៅការកើតឡើងនិងការរលត់ទៅនៅរូបនាំមកឃើញថារូបស្ងប់ទុក្ខហ្នឹងយកគឺវាចប់មានបញ្ញាចាំណាឃើញការកើតឡើងនិងការរលត់ទៅនៅវេទនានាំមកឃើញច្បាស់នៅវេទនាទុក្ខហ្នឹងការសរំជាទុក្ខបញ្ញាដែលចាំណាឃើញច្បាស់នៅការកើតឡើងនិងការរលត់ទៅ នៅសញ្ញាការចាំនៅរំក៏នាំមកបាននៅសញ្ញាទុក្ខគឺសញ្ញាចិត្តយកគឺទៅមានបញ្ញាពិចារណាឃើញនៅសង្ខារៀងសិរិយាកើតឡើងហើយតែងរលត់ទៅវិញឃើញការកើតឡើងនិងការរលត់ទៅនៃសង្ខារធនាំមកនៅទៀតថាសង្ខារទុក្ខគឺសង្ខារចិត្តទុក្ខ បញ្ញាពិចារណាឃើញការកើតឡើងនិងការបែកគ្រាចទៅនៅវិញ្ញាណក៏នាំមកបាននៅពាក្យថាវិញ្ញាណទុក្ខំនៅពេលណាគេបានឃើញថាធម្មចិត្តណាដែលកើតឡើងហើយរត់ទៅវិញគឺធម្មចិត្តនោះតែនាំមកនៅទឹកដីទុក្ខតែយ៉ាងឯងបញ្ញាដែលឃើញច្បាស់នៅខណ្ឌ 5 ជាទុក្ខនឹងគឺជាពលបញ្ញាផ្នែកខាងវិបស្សនាណា
Thì thà, nên chỉ tựa bà nhá bà nhá bà nhá bà nhá. Thì khơi chú bà hình chẳng mà. Khơi chú bà nó tục hăng, tục hăng. Cả nà bà bà cô bà khơi chú bà này tục hăng ra này hời. Chỉ tựa bà nhá hời. Tà mà thị, rồi bà cô lúc. Ở chú hai tháng, áp bà nè hết tạ mà thị. Tà mà thị ní, ở chú hai tháng, áp bà nè hết tạ mà thị. Cứ chưa tà mà thị mùi. Đây mình nhận đầm có, nên mình nhận đầm có, nơi mình mất. Thì thà, mình nhận đầm có là thiết thà tiên. Thì thà, rồi cả thà chất sốc, rồi thà chất khuôn. Mình nhận đầm có. Thì mà thế này, bà bất tư, thì lúc có trả. Thì thà mà thế, nơi tế lúc, ơi cả ta chất, ta trả lại, nơi khốn nông tế lúc. Tôi chỉ sẽ mà thích nguôi khó hôm tiêu về khá chất cho mình. Tôi chỉ sẽ mà thích đầm liên tí đầm cỏ. Mình liên đầm cỏ tốt. Này, tức đấy, Phật Na Rí Cô sẽ đầy phải ở, nó không nông rụt. Nó không nông vui tình nghĩa. Nó không nông tăng nhá, nó không nông tăng nhá, nó không nông tăng khá, nó không nông vinh nhìn. Thì thà sẽ mà thích này, mình liên tí đầm cỏ thì. Ất liên. Phật Na Rí Cô tăng tốc nơi rưu vô nghĩa tài nhà tăng khá nhận nà mối Phật. Nhưng tâm tâm tính Phật và lát chá nơi chá đồng co tốc nơi tịch bê Phật Na để nâng lòng khẳng. Nhưng tâm tính này. Tài nhà tương tâm nơi rưu vô nghĩa tài nhà tăng khá với nhân tư tốc. Tâm tâm đại tổ Phật Tây nơi nông ca thương nơi thẳng dịch hôn chết thai dịch tốc này. Tâm tính này chung vô thá áp bà nè hết tạ tâm tính. Thế chứ tâm thích nhiên đầm co tốc nơi sạch đế Phật Na đầm co kiếp thật yên thả tốc thả khu nực nông khăn phạm này. Mình biết đầm co nơi chê tâm á thả rút chết khom chết tiên nế. Vê tình như chết khom chết tiên cả nhà chết khom chết tiên tăng khá chết khom chết tiên vinh nhiên chết khom chết tiên. Mình khơi nhiên tập kiếp thật yên tế nế. Mình biết chê tâm á bạc này tế. Mình biết chê tâm á đại tập tất tây thả rút thả chết tốc rút nơi sạch đầy sạch. Vì thần nghĩa miền sức đầy sống, tăng nhà miền sức đầy sống, tăng khá miền sức đầy sống, tăng vinh nhiên miền sức đầy sống. Mình miền tí đầm co thành chẳng thể. Hai mình miền đầm co, mươi mình miền kê tử na đầy tạ lái, tha, tha khuôn, tha, rút nóng tha chỉ khuôn, rút tha, rút đầm miền nông khuôn, rút có, rút tha chỉ khuôn, khuôn tha chỉ rút, rút miền nông khuôn, khuôn miền nông rút, mình miền. Hãy mình liên tha về tử nghĩa tha cho khuôn, khuôn tha cho về tử nghĩa, rồi có về tử nghĩa đầy nhân không khuôn, khuôn đầy nhân không về tử nghĩa, mình liên. Mình liên tha tài nhà tha cho khuôn, khuôn tha cho tài nhà mình không khuôn, khuôn mình không tài nhà ổn. Mình liên tha tăng khá tha cho khuôn, khuôn tha cho tăng khá mình không khuôn, khuôn mình không tăng khá. Mình liên tha về nghiên tha cho khuôn, khuôn tha cho về nghiên. Vinh yên viên nóng khuôn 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 vinh yên. Và là ấy chất ní ọt miên đầm co thả anh thả chia ra bỏ anh nóng khăn nóng tạm kì. Nè tâm mát thị ní. Tâm mát thị ní. Tứ chìa tư áp bà nè hết tạ tâm mát thị. Vị rạc kết chê tâm mát. Nguyên kia ra cát lại. Phrom chùm vui nóng tâm mát thị. Chìa tư lục phát tạ rạc đại chìa tư ở đây nhé. Tớ tà ma viết cha tà ma tầm mạnh tạ tà ma a chì hiệp. Đại chứ tù sao. Nhưng chẳng ca cát lãng chê tà na phanh nhá đại cát lãng và bất tơi khuyên chứ bà. Nơi ta cát lãng ta bạch tên nửa rụt với nhé tà nhá sẵn khám nhiên. Cho chú một hàm biến áp nế cho tà ma thích nó không tìm nhìn. Hàm biến tiền viết kê chê tà na có bất tơi khuyên nông ảnh chăng tộc hăng nửa mà tàng lại. Bốc cơ, nhé. Bạn phải chạy ra khơi. Nơi ca xa lớn. Nâng ca bài chia tới. Nơi rụt. Nơi vệ tình nghĩa. Nơi sành nha, nơi sành khá. Nơi vệ nhiệm. Khơi chẳng. Đã khơi chẳng bó nôm bàn được biết hà này chẳng. Rụt băng này chẳng, rụt băng. Vệ tình nghĩa này chẳng, sành nha này chẳng, sành khá ra này chẳng, vệ nhiệm năng này chẳng. Rụt mình tiếng, về tình yêu có mình tiếng, xoay nhà có mình tiếng,
sang khá cầm tiến, bình yên cầm tiến. Nếu ông tí khứ xa xa lãng, nâng các bài tư tới này rút được nghĩa tài nhà sang khá bình yên. Nó một bán khuyên khá này chăng kết mình tiến lịch. Cứ tài nhà đại khơi các bạn, nếu thiết mình tiến này sang khá, cứ chia tài nhà năng vị phát sản xâm áp thị chất, nè. Ta xa lãng đầy chất và bất tài không tài nhà nốc. Đâm có khơi cho bạn. Nếu thiết mình tiên kia tục kia nạp ta để rửa chá nấy mì mất. Rửa chá mì mất à. Rửa chá mì mất. Tha tiên, không khăn phạm. Không rút việc nghĩa tài nhà xâm khá vĩ nhiên. Rửa chá mì mất. Tha sốc. Không rút việc nghĩa tài nhà xâm khá vĩ nhiên. Rồi cha đi mất hà khuôn năng rút được nghĩa sài nhà sẵn khá vĩnh yến sẵn mà thị lý mùa thá ạ đi mất tạ sẵn mà thị nè ạ đi mất tạ sẵn mà thị rồi cha đi mất rồi cha ca sầm quál nè rồi cha ca sầm quál ca cót sầm quál đi mất tạ nè rồi cha ta cót sầm quál thảo rút cho thòm kiếp tiến về tình nghĩa tiên, xa nhà tiên, toàn khá tiên, vĩnh nhiên mình tiên, rồi rước khuyên khá mình tiên. Rước cha, thực đây từng có khá sắc, nó không ngờ vượt nhiều xa nhà toàn khá vĩnh nhiên, rồi rước khuyên, nơi thiết đại chết tục, thom chết ná đại mình tiên, thom chết nó tục, rồi chết tục, vượt nhiều chết tục, xa nhà chết tục, toàn khá chết tục, vĩnh nhiên chết tục. Cảm ơn bậc khuyên khá chết tốt giá này hỏi. Có mình nên sẽ đây tùm có khá rút chết tốt. Vì tình nghe chết tốt, xa nhà chết tốt, toàn khá chết tốt, vì nhiên chết tốt. Rồi ta. Rồi ta mùi. Rồi ta nếu sẽ đây bậc khán thả anh thả ra bọn anh. Rồi ta nơi bị mất tùm có khá anh thả ra bọn anh. Rồi ấy, bậc khuyên hôm chết nữa, tư giả. Rút, chết hôn chết ất khlâm ta. Chết hôn chết rằng một đồng mà ta lạc bài kỳ xây. Vì tình nghĩa chết hôn chết ất khlâm ta. Sanh nhá chết hôn chết ất khlâm ta. Sanh khá chết hôn chết ất khlâm ta. Vì nhiên chết hôn chết ất khlâm ta. Đôi chết đam bọc bọc. Đam bọc bọc và hôn không. Chuyện mưu khăn trái tới đôi chết tạm. Tình là mưu khăn nóng và hôn của hú. Ất khlâm ta, Ất miên khlâm dạng là Khăn trám Ất miên khlâm cả dạng mất. Rút đôi chết đông bà phụ tật. Đã Rồi chung phong lớn chết đông Vâng đông bà hông Ất miên khlâm ta dạng là Khăn trám của Ất miên khlâm ta dạng mất. Rút đôi chết đông bà hông Bà hông khăn ông Ất miên khlâm thì ai sắp. Nhưng giập hết dạng là khơi biết nghĩa sài nhà sân khá vĩnh yến có ất khlâm ta nên giúp hiệu giả nó nên mình mến anh mình mến ba anh tứ khăn đằng phạm đi mình lúc nóng ổng nát nơi chân nà mình nè mình lúc nóng ổng nát nơi chân nà mình nè khăn viên chân nà mùi bằng có bằng kia khăn phạm đi bàn tê rồi rồi khăn phạm đi kết hôn kết tạ lãng rồi tạ lãng nơi phải chạy. Rồi lúc tới vĩnh, cứu rồi lúc tới nơi phải chạy. Rút xa lãng, cứu xa xa lãng, nơi ạ về kia tâm hạ cắm, nâng chắc vào lưng xa ra hạ, rộng tiếng, ca xa lãng đi rút. Rút đấy, bắt bọn tới, cứu xa lúc tới nơi ạ về kia tâm hạ, cắm nâng ạ hạ, nâng chắc bài kia tới nơi rút. Vì thường như xa nhá xa xa về nhiên xa lãng, cứu xa lãng nơi phải chạy, thứ áp về kia sân hà chấm thà sắc nâng ca sạc lãng nấy vượt nghĩa sài nhà sân thà. Vượt nghĩa sài nhà sân thà rồi lúc tới vĩnh rút xa lúc tới nấy áp về kia sân hà chấm hai nâng thà sắc nâng ca trai phù tới xa bài kỳ tới nấy vượt nghĩa sài nhà sân thà. Vĩnh nhân ca lãng rút xa chánh thứ áp về kia sân hà chấm nhân nâng rút nâng ca sạc lãng nấy vĩnh nhân. Vì nhiên là lúc tới vĩnh, phương lúc tới nơi phải chạy, chứ ở kia tâm hạ xăm, hỏi thằng viên rút nâng ca phai phù tới nơi vĩnh nhiên. Né, liền lẽ bản ạ, trăm trăm đấy chứ đó.
Mà là hỏi khương tha rút có mình bên kia bảo anh. Nè, anh có mình miễn, rút kia bảo anh có mình miễn. Anh có mình miễn, vừa tình như kia bảo anh có mình miễn. Anh có mình miễn, tài nhà kia bảo anh có mình miễn. Anh có mình miễn, tầm tha kia bảo anh có mình miễn. Anh có mình miễn, vừng viên kia bảo anh có mình miễn. Anh có mình miễn, thăm trăm, tầm qua tha kia bảo anh có mình miễn. Mình miễn, bầu kia bảo anh miễn, vì không biết là Sanna bất khương chẳng à. Có đồng đây người cha nơi bị mất. Nè, cha từng có tha chỉ anh, tha chỉ bà anh. Nè, như chẳng à, tâm mà thế nế. Từ chế á đi mất cả tâm mà thế. Cha ta lá này chất, nông khả nạ nế. Cứ, chế cha ta lá này chất, đây mình miễn dịch đây không có bằng khẳng. Nế chế tôi tâm mà thế chứ. Nè. Nè. Thế tâm mà ta có bất tư. Cha có bất tư này chất. Đại khương tha mình tiếng hộ. Vì chế tử ná rồi chá, nơi ác và sao là chế tử ná. Vì vậy là chế tử ná đồng viên được nông ông nè. Tư sở ma vô chá, sở ma tâm văn phá, sở ma ác chế vết, đại chế ông này sao nông vị phá tử ná nè. À lấy mùi tiền. Bánh nhá khứ chứ ba, nơi kết tha mặt ta. Rút băng à nặp ta. Rút mình bên anh, mình bên kia bỏ anh. Vì tình yêu nạp ta. Vì ta sợ rộng vì tình yêu mình bên kia anh. Mình bên kia bỏ anh. Sanh nha nạp ta. Sanh nha mình bên kia anh. Mình bên kia bỏ anh. Sang kha nạp ta. Sang kha mình bên kia anh. Mình bên kia bỏ anh. Vinh yên năng à nạp ta. Vinh yên mình bên kia anh. Mình bên kia bỏ anh. Tôi ấy. Rất khuyên ta ta lại nâng cao lực tên này rùm. Tại nhà đại chá nà khuyên ta ta lại nâng cao lực tên này rùm. Ngọc mốc nó bán kết hào rục tăng nạp ta. Tại nhà khuyên ta ta lại nâng cao lực tên này về tình nghĩa. Nâng bán kết hào về tình nghĩa nạp ta. Tại nhà khuyên ta ta nâng cao lực tên này. Tại nhà nâng bán kết hào tại nhà nạp ta. Tại nhà đại chá nà khuyên nâng cao lực tên này tăng tháng. Nâng bán kết tha sang khá ra nạp ta. Tại nhá khuyên ta ta là nâng ta lập tên này vĩnh nhiên. Nâng bán mốc nâng kết tha vĩnh nhiên nâng nạp ta. Rụng mẹn bỏ anh. Mình mẹn anh mẹn bỏ anh. Tại nhá mẹn anh mẹn bỏ anh. Sang khá. Tại nhá mẹn anh mẹn bỏ anh. Sang khá mẹn anh mẹn bỏ anh. Vĩnh nhiên mẹn anh mẹn bỏ anh. Tại nhá này khuyên ta là sá ma thế. Đã cầm phung ta thì chá là ma cầm phung cả ta ta là khuyên nữa nè. Chúng vui nâng tài nhá nâng. Tâm mà thì nếch mua tha xoay nhật tạ tâm mà thị. Né, xoay nhật tạ tâm mà thị. Tư tâm mà thị. Sôn chạ. Né, sôn chạ thiết tha tiền. Sôn chạ thịt đầy bậc cắn. Tha tiền. Tha sốc, tha khuôn nông khẳng trạp. Sôn chạ. Tâm mà thị nếch. Sôn cha, sạch đây và cầm tha tiên rước khơi như vậy. Rước khơi như tha, rước này chết thòm chết bài khuyên. Nế, vì tình yêu tài nhà sang khá và nhiên chết thòm chết bài khuyên. Rước khơi như chẳng, mà là hỏi ổn nhiên sạch đây và cầm tha tiên. Thòm chết này, chết thòm chết lập bà. Biết biên chỉ bắt đầy rơi rơi xong ta chạy bọn. Nhi rút biết nha tay nhau xong khá và dân chỉ thông chết biết biên. Chỉ bắt đầy rơi rơi xong ta chạy bọn. Nâng có ổn nơi sạch đầy bật cam tha sốc nông khăn. Ổn sạch đầy bật cam tha khuôn. Bởi thông chết mình biên khlâm ta. Hai chỉ thông chết mình lúc nông ẩm nài. Có đầm bác bán khơi chứ bác nợ phiếp. Mà thì nha có xôn chá sạch đầy bật cam tha khuôn. Nâng hai xe nhập tạo tâm thị. Nhưng chẳng bố, sở rộng thịt đầy mốc, ai khuyên thả. Bộ cố lúc bàn khuyên chắc mà. Nơi rút, tha mình tiên kia tốc kia nạp ta. Khuyên chắc mà, nơi vui tình nghĩa, đai mình tiên kia tốc kia nạp ta. Khuyên chắc mà, nơi sở nhá, đai mình tiên kia tốc kia nạp ta. Khuyên chắc mà, nơi sở khá, đai mình tiên kia tốc kia nạp ta. Khuyên chắc mà, nơi vĩnh nhiên, đai mình tiên kia tốc kia nạp ta. Tên lúc,
chất cơ rơi cha bánh nhà thơ này hay vì phát sản án rất khuyên ta xa là nâng xa lập tơ này rồi khuyên ta xa là nâng xa lập tơ này về tình nghĩa bánh nhà sang khá nâng vĩnh yên nè nâng bàn ta khuyên ta xa là nâng xa lập tơ này rồi vĩnh yên bánh nhà sang khá vĩnh yên nó mơ khuyên nơi này chăng tốt hẳn là ta sẽ bắt lọt xa mà thị rồi bỏ vô kia vật trò ta xa là này chất xa mà thị đai vật trò nà khuyên chứ bắt nơi sở thi vật khó đầy mình tiên giải tốt kia nà ta nè xa mà thị ní chúa tha ạ ni mất tạ xa mà thị rú hồi chá ni mất rú chá tức đây xong quá tha xuyên tha tóc tha xôn xong khẳng trăng chúa tha ạ bà nơi hệt tạ xa mà thị nhưng nơi tha xa mà thị rú chá nơi xa đầy bật ná rú chá đâm có nơi thiệp tiếng xóc luôn nơi xong khẳng trăng chúa tha xa nhập tạ xa mà thị sự mà thế này sơn cha sẽ đây là cầm thả tiếng thả sóc thả luôn để nghe thằng khăn tám cứ rúng về tình nghĩa xa nhà tăng khá bình nhiệm này sự mà thế đấy anh mất tạo sự mà thế áp này tạo sự mà thế xa nhà tạo sự mà thế chế tần à chế tần à vì là tế chế tần à ca ca lai này chất khuyên ba nơi được chăng tập khăn là ta có chúa tha cho ca ca lai này viết ra tay chết tình á tứ sa ma viết cha sa ma tầm an tạ sa ma a chi vậy nè nhưng chẳng ông bay khăn ông viết phát sản án đi nè thơ mà chiếc đại khuyên chúc mắt nơi rút việc nghe tay nhà sân khai viên đại mình tiên kia tục nâng là ta ทอมเจ็ดนุชมัวท้าปัญญาทอมเจ็ดเดรุจ่าในนิมิตในติดได้รุจ่าจ่าดำกอลติดได้ปัสนารุจ่าในติดได้ประกันทอมเจ็ดนุชมัวท้าสมาธิกาตาลายในเจตนาได้ประพฤติจงเว้นดังปัญญาได้เคยจะว่าได้จังตกครั้งหนึ่งนะป้าการกล่าวในเจตนานุจึงจะพอดอมฟีอัปต่อในเจตนาได้จัดท่าชีวิตในเจตนานั่งเอาชั่วหาท่าสลนะจำสลสมาธิปัญญาไปการล้างน้องขันะจมูกนี้แต่มาลองนี่นี่สลสมาธิปัญญาคือบอกว่าการล้างน้องขันะจมูกนี้มันการล้างน้องขันะเองนี่เองนั่งที่หายท้อได้ซ้ำไปยึดเจ้าคนนี้เงียบอังใบน้องวิปัสสนานี่ในเป็นนับในพิงรูปเป็นนุสมยังเซลสมาธิปัญญาในเป็นนาในติจินดูเซลสมเลงเป็นนุสมยังเซลสมาธิปัญญาในเป็นนาจะมาสมคลันเป็นนุสมยังเซลสมาธิปัญญาในเป็นนาอันดาปารุจิณในเป็นนุสมิญสสมาธิปัญญาในเป็นนากายปาวัตโธยินเรื่องเรียกใครละหอยในเป็นนุชมุทาก็มิญสสมาธิปัญญาในเป็นนาอังคุยจิมบอนทอวิปัสสนานี้ก็ชมุทามิญสสมาธิปัญญาการละจังอ๋อนี่การละจังอ๋อเนี่ยการละจังอ๋อด้วยเพื่อเซลสมาธิหนึ่งปัญญานี้เกียรติความเชื่อการล้างกิริยากันเยอะในไตรเล่ห์นี่กิริยากันเยอะในไตรเล่ห์เกี่ยนจังสักขานตาได้เจริญละกันนะได้การล้างปีชาไปจารณาในการเก่าหนึ่งเก่าเต๋อในขันตรามรูปวิญญาณแต่งานสังขารเงี้ยนี่การล้างตรงเห็นมั้งนั่งเยี่ยมปีเซลสมาธิปัสสนานะนี่คือการใบทันเปลี่ยนแล้วอังสารสมาธิปัญญาได้การล้างกันเยาวรูปตามเพลจากเขาโดยมาได้นี่นี่นั่นก็ล่ะในปีน่ะได้รูปปารอมเจ็บบ่อระมัดหมกปะนั่งจากเขาประสานนั่นเองจะตัวปัญญาใช่ไหมตัวทาเพียรทาปัญญาคือใส่เปล่า
cốt về hia cả lá cú cả bấy mòn tia sạt thiệt để mình chúa để mà phăng để dương hạ cú cả bấy nâng mình lên cho rút bột mặt tê nâng mình lên cho thưa tập hia thọ tê nâng cho thưa tập nhà thịt thọ để miếng khăn lâu tê đại ký sa mặt tê hãy treo phía để lừa rút bột mặt đi nè tôi tập nhà mình tê tập nhà mình tê tập nhà vui miếng bạc thọ để cho thưa bột mặt rút miếng bạc thọ miền phía mùi lư nâng tiết hay tài nhắc ngay khăn lô của bố hả biết thạc cú cấp bay ngon tia nè biết thạc tia biết thạc sợi biết thạc nè ai xóa lá tài nhắc đang bỏ mặt biết thạc bỏ mặt cứ cho thông chết đến miền phật rụng miền ấy miền tài biết thạc cú miền tế mân miền tế tài kế tài nhắc hả rụng nè nên tập hiệp riêng chân mục chân sai chân cái hai cô chân biết thật cô còn tầm viên tầm lên nguôi tại mình khơi như một thấu na để hai thật cô đi nè cứ tha mình viên đi còn mình chia tầm lên đi cứ phải nhắc lên sạc này biết thật xe ba tầm mô tầm mong móc cao tới chứ cầm rung cứ phải nhắc thật xe tại mình sẽ tiếp vào xe khơi thế khơi để chơi đi chơi nè chân biết thật rút bỏ mắt cứ chơi rút sọc mình nên xia thì biết tập xia thì cái bệnh nhất không lúc lúc của bồ hà, chẳng á giờ này bàn chẳng á, chẳng biết ha rút bờ mắt đây mà phát năng chắc khâu cả sạt, này rút này nhiên lẽ cả nát trăng cả phát năng chắc khâu cả sạt chỉ lẽ cả nát, này chỉ lẽ cả nát, nó ngồi thêm một phát chẳng, chẳng chắc cả nam này rút bờ mắt mà phát hăng, tên anh tây nhà vô kia với tôi từng lại con nó có bác thả này chốc này sẽ bật tay nhưng có bác nó nếu tên nào rút nó mà bác thăng nó ra nhà cả lại khơi khá thòm chết này chết tục ca chốc chồng chốc nóng thòm chết này chết sẽ bật tay nè, chả hai mạng sao tục ca lọt cháu ca rút ca nếu ca chốc chồng chốc nóng thòm chết này chết này rút thẹ nè bà nhà bạn nhá đại công phong tập bất tây cái tuổi mẹ người ta lại không rút bòn mắt muối người tôi để rút mà ta lại cứ miên bạn nhá buôn ta lại tức hành nhiệt nhá tức hạ tập bất tây nhiệt tập bất tây người rút thì nhiệt mẹ cái nhiệt ta lại chẳng nhiên đồng tiền cũng cái tuổi bạn nhá chẳng cái nào bọc cô khơi sốc chúa tha ở tập bất tây nhiệt chúa tha sang ta lên rồi thế chúa tha chuyện này cầm tung toàn để bắt phải này khơi đầu mắt đi nè nơi tôi nói tập hiện nên ta làm mất không bắt tục cái nào không bắt tục sẽ một tỷ giá con đang khơi bao sẽ một tỷ giá con đang khơi người rồi thế con đang khơi nhà con đang khơi chăm cho thì mỗi cá lái chúa tha nên từ nhà bay cá lăng phơm cho mỗi nấng phòng vườn ảnh nè nè đôi kia hay rành cả một cô chăng còn tại khuyên trắc tầm nó khuyên trắc lưu sâu tầm đây cái đấy khuyên cái đấy không khăn đấy trắc đấy đâm thà trắc này lưu ở cha chúng tôi không thể hỏi đại đầy ní phật tình này đại đầy ní phật tình này mà khuyên chẳng rồi rồi nhạc căn nhân ní miên phải nhà qua nhiều qua trắc bà con qua nhạc phư trắc bà con hỏi qua trạng này đọc được phát đầy nào còn dạng nà và ca ca lá này rút phát nằm chạc khâu có sổ cho bác hà rút này chứ không chết tốt ớt liền với trời giác bài kia nè thế đó vừa không chết bài kia chứ không chết ca lá hay là tử bệnh bao rút ná chứ không chết liền trời giác ca lá hay là tử bệnh không chết một ai chết tốt mình lúc nóng ẩm nà nè nè tại nhá ca lá hay chấm nâng hai vị phát nà các cá lau này chân đại tâm phong của Phật tử nơi tập hiệp hạ tốc nơi chỉ tu tâm thi rồi đấy nơi chỉ tu tâm thi hay à bên này tại tâm thi thứ mình biến dịch đây Phật mà nó không được này à các của Phật tử này chân đại khởi ba nơi tập hiệp này tốc nâng chùa tha vi ở tây tây tâm á các cá lau này chân này chùa tha sẵn nè
nông rút đầy một cắt lấy muối miên ong bấy sao muối tầm mát thích muối tầm ngàn chân lấy lấn rút có đôi khi thao tập kẹ rấn riêu đai lòi nè rút bồn mát á rút tầm nhát tăng cái nằm kháo áo dương xe tên bông phuối nòi nâng tầm nhát tê nè cứ tầm nhát lưu vào thấu nè cái sao mát ảnh hai cái tên nâng tầm nhát ạ tăng tăng về mò anh đi cái tê là đi mông anh đi khao anh đi ao sập sạt phu sập tai chết tại nhà thì thoát không được đập bò để mắt anh đi sập hết bớt chạm tới rừng nữa tiếp tới rừng anh miên thang cái nắp đi rừng mà đã tới là hỏi qua tới đây hết bớt cứ đây ở rừng mà hỏi còn na bớt chân giật qua nằm nghe cái hỏi rùm còn na qua nằm tai cái hỏi thao tập đẹp rồi đấy nè mình tìm cho nó cho nắm á cả nam việc bằng thế hai rúp để cái khơi đại chắc không bị nhìn cả nam ba tư bằng trái đại cái đánh đại trái bị nhìn nên mà phát tập cho mình thì tới rấn ba hà na rưng rưng ba hà na sao sao nè ba hà na đại đại ba là hỏi bờ mặt nè nằm trong đó khi nào vật thân mà bằng trái cứ bài nhà bà cô nó có khơi cho bác hạ tịch khơi nơi ca cho chồng chèo khăn bà thấu này chưa sử dụng tình khơi ca lo cháu nên chồng chèo khăn bà thấu này xin rụt thẻ ca bà bà tơi nơi bài nhà này chạy tùm nhạc nhưng chắn ở đây là tách buôn khơi cho mũi khơi buôn nơi tên là ca cho bà thấu rằng bài nhà ta là em khơi cho tốt hẳn chẳng bụt tử dạ có mình nhìn nếu thế có nằm chạy bạc là hỏi xa một vật tư này cho tôi mẹ cái bàn một bàn một bàn anh tôi ấy rùa ca cái là nơi tốc vì chia ca lúc tớ nơi thịt đầy bật nà ca ca là nơi tốc vì chia ca lúc tớ nơi áp bà này hệ tạm chứ tâm hả đầy bà cô đầm có hà sọc vì bạc ở tầy nè cana khơi trống trời ơ sọc cana khơi tiếng trời ơ tiếng cana khơi ảnh áp ta trời ơ áp ta nhanh nè ơ hà linh vọng nhưng chẳng chẳng bốt tay mạch lạc đi nếu phê na bà nhà khơi cho bà nơi tốt cái tay chắc thì nó sẽ bốt tay dạ tay chắc có lốt bắt người rớt tay chắc có nàng ta là ta và bất tử cứ cho tụi mẹ bạn ấy nè bạn ấy thì nè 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 rừng của đôi khí, sơn của đôi khí, là hôi của đôi khí, ấy của đôi khí. Nhưng chẳng, ta nhạc khuyên chẳng cho tôi phát sản á. Ta xa lá này chất đây mà miên tâm hạ một tế nhé, cho tôi xa mạ thi. Này viết tế chất tâm hạ đại khá lá cho mũi nâng khôn ấy, cho tôi sao. Nhưng chẳng, cả phát rừng, còn miên sơ xa mạ thi ta nhá. Tôi ấy, tôi ở đây phải ở, ở đây phải ở cạnh, nhớ lẽ. Nhưng phát sản á khá lá chẳng, nên khá lá chẳng. Đang cả là tôi thả, nợp tế đại kia tiêm cả mùi. Đại viên mà phát nó ta biết đại là tìm họ lấy đôi dương cho bên mà phát nó tệ vì ta thân ná ca lai nông khả nạ nà nơi nông khả nạ nà nơi tư đại được khôi chùm rán nơi là nà phát tệ vì ta thân ná ca lai cứ nơi nông khả nạ ra nhà đại khơi chấp bắt nơi sang hà thó chiệt hôn mà chiếc bài trì xong hà thó chết thó mà chết tức xong hà thó chết thó mà chết sắc sơn tật tế như bà nhà ta là nơi tên là xong hà thó đầy miên sắp hết dịa rụp này ta là rụp đây thứ bản bác cho tầng lái đáy tạ tay ấy cháu tới chơi viên tình yêu miên sắp ở viên tình yêu hỡi nâng xong nó sẽ viên tình yêu cho miếng tập thiết ra cơ kriếp ta là chia tay chạy nóng ai cao ớt nơi tốt cả về tầm này nế cho miếng tập thiết tạch kia là ớt ra ta ứng ta là ứng có chia tay chạy nóng ai cao ớt nơi tốt cả về tầm này nhưng chấm bọn ta cho tiếng ớt đầy miếng tập thiết ra miếng tập thiết ra ứng rõ hốt đó miếng sạp hiếp sạp ngọc nè, tại vì đàn tức sạp ngọc ớt
chia bạch cháy nó mới ban nơi ổ phê khá về tình này nè, nè, nó mới ban ổ phê khá về tình này xong khá tiếng ngon này nè, cho đầy miên sập hiếp tiếng ngon này chỉ tư xong khá thó đầy miên sập hiếp chữ hụt càng ta lại này khó này rạch nhá ta lại càng dọc khơi chắc bác rập bác khá thó mà chia tiếng ngon này cứ chia tục thông chết trong này coi cứ chết tốc rối chết thông chết bài thuyền càng ná bà sân chết bà nhà khuyên tha chết tốc sạch đầy bà thân ná nơi nóng cho trong này có rồi lúc tới nè lúc tới phim nè lúc tới nè cá bà lúc tới hai cá rồi lúc cháu cá ở hà lại nơi tâm là hà có nâng cá lại hai nơi đô thịa cá bà bất tới nơi chất trong trang bà nhà bà này cứ chết thương mẹ chấm nơi bên nào, bảy nhà khởi các bạn được chụp nông sản hạt thó thứ sản vật tế ở ai, nè thực đây bật na ở ai, nơi đô thị con đang cao lại, mẹ con còn phong ta được vật tử, tâm thị ni chư mật tha, áp này hết tất tâm thị, nè bảy nhà ni, nè cao lại, tâm thị ni chư mật tha, áp này hết tất tâm thị, chết na càng cao lại, chịu nguôi nương sự phi vật thó, đại mình biết áp ở sau chết na. Nóng vị phát tâm này, nâng chế tố sẵn, chế tố sẵn. Ở đây xong khá thoa mùi tiên, đây chế tố niếm, cứ ổ phê khá mùi. Đại dương xa lo tới mặt hàng chồng. Các cá lái nâng ổ phê khá chế giả phì về thoa mùi, đây chế tố thoa mùi rộng. Nghĩ cái tâm nụ thủy. Từ nâng vị phát tâm này, cá lái khơi chế bạc hà, xong khá rợt tục. Xong khá rợt tục. Cứ ở tay khai cho tôi xong khá là thó, cứ chết tục, nè, xong khá là tục, tay khá nó chết tục mà. Còn nó bởi khuyên tục, mơ ổng phía ấy, thả mơ ổng phía khuyên cá bài xí rồi từ hơi, nên cho nằm dòng vòng. Bọn nó tục là bọn nó khuyên cá bài xí rồi, khuyên cá bài xí rồi. Còn nó bao tay nhà này khuyên tục, cứ nụ, con là hạ từ một tay, tích đây bọt nát nóng xong khá đầy cho tôi tay khá ở lúc bạch. Cả rưu xóa lạc tư này tâm hà có cả lạc một thân này rốt thẻ. Rạch nhá, đai tâm phung được vật tư chế tu mẹ. Nhi, vì phát hình cả lạc ước hư xoắn khá chế tục. Nhi, ốc cây khá, cả lạc đăng thà nâng tục nhầm mộ. Mà là hai tâm thị ní chung áp này hết ta tâm thị. Cứ mình miên dịch đầy đầm có, nơi dịch đầy vật ná, nơi nông xoắn khá thò này thị. Cả cả lạc nơi chết tà ná, nông khả nạ ní, cứ chế vượt tê chết tà ná. Đại kỳ tù sở. Chấm sơ tà mát tì bánh nhá ní bà bất tế nông lúc cột rạc. Nông lúc cột rạc đại kỳ tù ở rây nhạc. Nên kà lãng trông trông khí nha. Chấm prác ả rây nhạc kà lãng khăn kê khinh rút miên ong sơ tà mát tì bánh nhá. Vui sơ tâm lấy miên ong sơ tà mát tì bánh nhá. Miên kà tạm tìm mốc miên ong sơ tà mát tì bánh nhá. Kà lãng tạm đát miên ong sơ tà mát tì bánh nhá. Kà lãng tạm trái từ miên ong sơ tà mát tì bánh nhá. Cứ cả lãng cực trọng, mình khóa sản thị. Tập cho anh nhé. Nhớ lấy. Lấy bật chạy này nâng à. Nè, chạy này nâng. Cứ thà, vây mùi mùi, mình đai miên ái, đai miên hẹp. Đời phải đông nhân. Đại vì bàn lá của mình, bàn tên đông là bóng. Vì bàn bóng phê, cá rịp chôn trong người phu. Bỏ bán ở lia vay, vay về dưới mà có một đoạn tất cho vách. Cho vách tới thoáng với dưới tí. Tí hay dưới tôi đang không xe. Tí hãy đam mấy câu. Dưới dưới bán tới dưới phải. Nhàng là mình. Vì phát sản á, đầy miên sơ giả mát thịt bà nhá. Lúc phát sản á, cứ miên sơ giả mát thịt bà nhá. Nè, cứ miên sơ giả mát thịt bà nhá. Chỉ lúc cái dạ, chia bà chạy. Cứ miên sơ giả mát thịt bà nhá. Chỉ lúc cái dạ, chia bà chạy. Sơ sơ mát thịt bà nhá đại miên đại xa lãn chế lúc quát rạ cứ miên sơ sơ mát thịt bà nhá chế lúc cái dạ chia bà chạy như ta thư chiên là lạc thái lắm ta là xa xa cứ là xa xa khá bắt đọc cầm bắt tài xâm ác của xa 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 lạc bóng cháu sơ mát thịt sắc sắc cầm dốc tài của xa cầm bắt tài xâm lúc cái dạ cha tam đang cháu bốn rạc câu còn cho tìm mươi tìm phí tìm bây tìm buồn rồi hốt chất lan tăng ở tay khá
nè chỉ lục ý nè lục ý nè lục ý nè lục bắp này thọ ban ở tây thang cả lan hai chỉ chưng co chưng trâu ở tây thang cả lan pra chạ tới nền niu rồi nè đây chỉ tu tâm thi chỉ lục ý chế tâm na thang đai chưa có sao chế tâm na đai bậc cơ bản tâm na thiên hai cứ chật nã sờ bỏ sát phật phong đo khăn để sao như tâm thi chia cương tâm đốc rong chia phải cháy làm vinh nâng chia tua sơn lục cây dạ ca tranh cha nợ tây hà cầm nát khương cho ba nơi ca ca lại nơi rút hơi nâng niệm nè ở sông hà thọ khương ta ca lại nâng ca lục tây ngọn mốc bàn đời này chẳng cho khăn nâng là ta đại phá á ra dầm dạ mình tuân ca lại một cục răn tê nế chia vì phật nát nát lục cây dạ nế tay chẳng chẳng thoa nóng mình lên bàn đại xa dừng trăng bàn đi thoán khó phó đó việc bán bàn bòm phê cá chua đầy xàm xà nam tương đặc tận thay trốn bán cá tờ chụp lái chủ nâng tên dân nam vì phát xà nam lực quát ra sau thầm mát khí vì phát xà nam lực quát ra việc bàn bòm thay ông phí lúc ở dạ thứ sau thầm mát lục cháy sa ma thi thân lục cây nâng vị phật na na lục cây tại chết tại mũi khơi tầng o sa ma thi thân lục cây cứ sa ma bắt bẩy biến ở tây khả này ca ra sa nơi cầm bót hai đằng sau đây chết tu có soi chết na việt tây chết na chết tu sẽ lục cây mà bắt bẩy tây khả chết tu sa ma thi lục cây nè tại nhá khơi cho ba nơi này chẳng tập hành tam ca căn ca lục tập ba đường lục nâng hai vị phật na lục cây nè tê na pa nha khơi nơi sở bất tây để thơi khơi nơi tôi có tài chạm tôi mới tài chạm tài chân rồi tài chạm nghe tài chạm thả lại tê nó sơ tà ma thí nâng bị pa nha nông tê ní cứ lưu phật ra lưu phật ra vì nâng chẳng cái cả lăng thám đó nè cái cả lăng thám đó nè nên cả lăng ai đi nâng chẳng à lấy xua bà chẳng nua muối cả lăng bộ cô mình mai chăm phơ sơ tâm áp thi bảy nhà chỉ lúc bây giờ hàng cam thế nằm chăm giờ sơ tâm áp thi bảy nhà tam quyết dùng nguyên chỉ lúc có trả tài mà đón tới bàn đại thế mà này chưa tâm đâu mà này áp bàn thế thì thôi phơ sơ tâm áp thi bảy nhà nó mình nên dừng từ trăng phơi nè biết đó lúc có trả tài là mình dừng trăng này mình dừng trăng thế hai cái mình dừng hàng có tham nói cả lắm này cứ giật thom chết cả lần rú phải chạy cả nát đó cả lần cả lần ta dân chấm bơ này nè chấm bơ này khổm nè chấm bơ xe tâm thi tài nhà ní ai cả lần cả nát cả lần hai tứ ban thon một bàn nè thon năm chẳng về chiều phải chạy hậu hại vậy đời dân chấp tâm mất dân đã tam đã bắt thèn nhưng mà ta đang mất tâm mất ai mình bắt chăm ham khó tha công đó hỏi có mình bắt thần kết thai đó lên ai được chết tạm cho đồng mó thì cho mà ta nắng đó lên nhân biết dân nằm với sơ tâm thì phải nhá lực có ta ra đại chật hoa chông việc ta lại không cần lại chật tâm với ai có việc ở sài năng cao được chất tám lúc bắt nơi bật hóa cứ phù sơ lời phù tâm thì phù bị phật tâm nè, em nói chân à, em này tay tạm năng hỏi ba mình tay tạm năng tên mạch bàn dương chân mẹ à lấy này giọt đông với một căn giọt bệnh căn ta nà căn trăm là nào tới phèn đồng đồng bốn là một miền này đồng lắm mình nhìn mình khơi nhìn phèn thế tại phèn được không đúng mà là na chơi căn giấc phèn đồng nhà mấy giấc đồng bốn màu nhưng mà na chơi căn đấy căn cao đấy hả căn cao đấy à lấy những thứ đồng không đồng lắm à lấy anh căn giấc thứ đồng tầm gian anh mình căn giấc cả bọ đồng anh mình căn giấc cả lau đồng anh mình căn giấc sạch đồng hoa anh căn giấc phèn đồng căn trăm là nào xưa ta nhìn phèn thảm miên căn tới trăm là cả bọ đồng cho tại bỏ hỏi chấm rãnh từ bàn biển tây giang mà mình nè bốc khối từ căn do kho lục có tờ rắc căn trong tâm à lấy mấy khăn trăm nhờ rộp như sắp tay lục tây nè rút việc như tài nhà sân khá bình yên sắp tay lục tây tâm ơ việc như lục có tờ rắc xong tay lục có tờ rắc nguyên là không nâng nguyên là không nâng nè nguyên là không rộp nguyên là không vết ni nguyên là không tài nhà sân khá bình yên lục có tờ rắc nguyên là không nâng tại nguyên lục tây chỉ từng rung cho ta bốc khối bỏ bỏ khăn phạm chế ác của sao thế này bỏ tập bỏ khăn phạm chế ca ma vệ chả ra
bộ khăn phân cho rút phạm vậy chả lại nha. Tớ bán vì phát sản lực có thể đã cả lại không kìa thang sọc. Nè, anh đang có thể tắm lắm á. Lên thà, chả ra á, là một bạn nhìn nhóm chở đó. Anh lê gần nâng vong. Đôi chìa khả lăng cụ phê khá nó bắt ra rồi. Suốt thà phá ra hòn nóng lúc được thâm thư phê khá ấy. Ất tí, phá ra hòn ọt mình được phương thư phê khá nóng phía vào mùi thế. Hai phá ra hòn có bằng ham khốt ở phê khá để cả lắm á. Hãy ta hắn có mất bằng cao ở bây thà nằm đây. Mình dân, rùa ở bây thà này, vì ta làm ai nơi phía đây, chẳng dù chỉ nhắc đọc mình nhìn. Còn nào vừa chẳng dù chỉ nhắc đọc, ta bước chơi phân hà mà rồi bây mình nhìn không khăn bọc ra rồi ấy. Cứ ở bây thà, ta làm ai, đôi lúc mình bảo cao, hỏi của lúc mình hàm khuất đấy. Cứ vừa ta làm ai, chết không mà nào. Chẳng nên, nơi phía nào ở bây thà bọc ra rồi, ta làm tăng thêm mùi hơi, giống mấy. Ta phải nâng bài nhá, cướp gọn. Lúc mình bạch phương bạc cao sẽ tệ bà nhà thì hai lúc có mình có tệ bà nhà, hai có mình hàm khuất đấy. Thế này, thầm mệnh, thầm này chia bà bày ní sẵn đàn chất bà bó, bà khay nà sao tương lai. Mình nên nhận nà bằng cao thế. Chẳng một cây khá lúc mình tì tùa thế. Một cây khá này, bà bà tế còn tay chia áp chia cực. Áp chia cực. Một cây khá bà bà hắn cả lại không kìa nốt thư một cây khá áp chia cực. Vì mình nên cố xóa, mình nên ăn cố xóa. Chấm, chấp tay, nguyên coi chia chia cực, chiên coi chia chia cực, ta mà vệ trả bà sơ coi chia chia cực, lực phư sơ coi chia cực ta, lực phư tà mà thi coi chia cực ta, lực phư phát ngang coi chia cực ta, trang bị lực bàn cho bà thay nào cho mốc, rút mùi tư chi lúc ấy, à rút bà khăn buôn tiếng ổn sốt tay chia chia cực ta tổng hồn, ra hồn. À chia cực ta đi lúc bàn, mình đến bàn đi lúc bằng cao, rút bàn để ta, lúc hàm khó giam mấy, cứ bàn để ca chẳng ra mình hại. Đây nó phư sơ nhưng, không còn đợt thứ à, đâm xuống đất ai cơm đã chất xa xa rồi phút rồi, tôi bán ai nhập thái cho một chút nữa. Chân là. À toàn này, toàn này dạ. Ở thằng hoài đây. Rương nâng chân tư, chân bán ta. À lời nâng chương, thầm chùm ơn nữa nè. Thầm chùm ơn tư. Thầm chùm ơn, thư thô xa lập đọc. Yến thả bọt đọc. Thầm bọt tài sập, thô xa xa xâm á, thô xa tài sập. Này vậy nè, hiện hoa nè. Thầm sập bọt tầng sân bầy á. Cái thà cảm bất dây ta sợ đốc, liền sợ khả bất đốc, liền cảm bất tài sắc, phù xo tài sắc, à phù xo tài sắc. Nó phần này kháng, ta ta dây tầm bầy, nè, sợ khả bất, tầm bầy cảm bất tài sắc đài, nè, tài sắc đài, phù xo tài sắc, à phù xo tài sắc, nè, nằm nì dết ổn hiếm. Ở thần này nó sợ trám, tầm mà tiên sợ trám, cảm bất mình mong nó tài sắc đài, nè, tài sắc đài, cứ phù xo tài sắc, à phù xo tài sắc. Nói dương chặt phương sơ lái, dương trời bỏ đắp đó đang hâm trên châu để phòng chó buôn rồi khâu. Nghe tôi đắp lại. Nè, dạ lăng cá lại. Nè, nông như tía lăng cá lại. Cương lầm ô rồi bắt sơ, có là giam nó thò. Nè, có là giam nó thò, cương lầm ô rồi bắt sơ như này. Cứ miến, sả mạ thị. Nè, nhé phương sơ được như sả mạ thị tí, sơ mình chết bỏ rồi sốt. Mình chết bỏ rồi sốt. Rồi. Phước sâu mình nghĩ tới tăng phước bó sốt đi. Vì tôi chẳng mơn, khó đây chẳng ra với bó sốt. Nè, chẳng ngày sâu, tôi sẽ phẩm chẳng ra với tâm hàn. Tâm hàn tình về, đâm châu về, đâm tình khuẩy, đâm châu khuẩy, đâm cho tình tầng hoài, bán đồn hàn tình, cho châu tầng hoài, bán đồn hàn châu, cho tầng hoài sẵn ngọt hoài, bán đồn hàn tình, cho tầng hoài sẵn ngọt hoài, bán đồn hàn châu. Chất nâng chân xong xong lá ơn căn ở phê khá tầy. Mà là hai chất của nâng thân ban tầy chất mà thi. Sau cùng viên cầm lăng, bắt đầu nôm ở miên an để xong trả ơn, nâng nhăn vì phát sản ai cao lặng bằng. Sau mà, đại miên sản mà thế, chiếc cường tốt, cường là xa, cường trông, chiếc cường ở làng ta hơi. Sau nô, nâng miên an để xong cứ về chiếc bày, nè, về chiếc bày á, sau viên về chiếc bày. Cứ viên tốt phê này về xong phê về chiếc, ai ở lập nơi cầm nào chắc hơi, tốt tốt và phát tạo về chiếc. Mơ khuyên ta ta đang sao sắp ra bác sắp được tới ba. A sở vẹt thầy ạ chìa. Phải nhà khuyên chứ ba nơi chắc ta ra rầy sạch ba. Thôi giả tí ọt tơ này A sở vẹt. Cứ chắc ta ra rầy sạch. Nơi tư ma tư cơ sạch chắc ta vô thầy sạch chắc. Nơi tư sạch chắc nơi tư sạch chắc ta lãng. A về chiêu sở vẹt con sạch. Nè xóa năng. Cái ba bên năng tử. Nè cái ba bên năng tử. Chấm nhẹ sở ma tiên sơ thương sở ma thí. Họ tiên bò sốt màn thí. Mấy bạn chẳng, phú chất việc xa lắm nè, chất dưỡng ọt bạn thư xa mà thư xa lắm. Tâm xa dân nàng cái đời nơi ta ọn chất nè. Khương kia là ọ, lùi xa lành kia tích tư.
Ôi bà khơi kì, quốc con mà, lối ả nắp kì, thế thư, chả phẹn kì. Ôi lưu đồ kì mắn ai ấy, bà kì em gò hôm đàn thấy, khăn kì hình thích thư, ăn chất kì hình thích thư, bà là hai sao nì, rô kì nà nàng bò sát bàn. Rồi bà chất về sao nà, dương được nhìn thơm mô sát gì. Bà anh chẳng bàn, yên chẳng bàn, nhẹ thư sao dần lại, trấu, tàn nhiên tàm mát thị ai. Chẳng bè thằng này ở bò sát thư tàm mát thị. Nâng ơi, nâng nghe phó sát lãn thử thư thầm mát thị chẳng. À nâng bàn ở phó sát thằng bò sát. Dương thương đời mặc hai buôn thằng ngày ta. Mà thầy bộ môi thằng ngày đó. Vì á. À, đâm dẹp thôi. Khá, mình khá, cao mình cao. Phá lê phá lâu khá rồi. Mà thầy bộ môi thằng ngày, mình chẳng. Nâng hài, dương bàn xuống thế. Buôn thằng ngày. Họ ta phê lưu sẵn năm thư sơ mát thị. Này kinh mạng tên, kinh mạng tên. Buồn ngay là sao? Buồn ngay à? Mặc hai mà thay của môi ngay nâng. Mặc hai nó bở kì o hai mày nè. Chưa đấy chưa chẳng nghe. Chưa bở kì đấy. Bở nó nà, bở khăn thì em. Nên bở con bở cháu nó đi bở khăn thì em mà. Mà thay của môi ngay bằng. Mà ngay nâng lại vô lập thay vô rương rụp. Thứ chia cơm con là o có ngay mình ngay. Nè, hả rừng gặp nè. Nè bầm ra rụp. Bầm ra về tình lý. Tại nhà con khá bình nhiên. Rồi tất cả nó để xuống, chăm xuống, xoay xuống, kết xuống, đâm xuống. Bấm ra thì khăn trạm. Đó phát ông phi mà phê của mỗi ngày mơ được phát buồn ngày. Anh ấn xoay rộp khó. Đó bây đọc luôn chênh ông phi khăn trạm. Dân đấy, nên bấm ra xuống ai mà đó nữa. Đó chênh ông phi khăn trạm. Tại khăn trạm nóng viên thổm ở dưỡng, để chè xìa dưỡng. Chết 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 dương dương tâm sở lại phải có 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 phải